Norok vote rwkhe ang pass wngkhe norok nangnai. Norok hai se tongbai hai se. Puji retirement saijama kha. Hai phano ulo khali manan party to. Norok hai. Sorry, hamya da. Keri tem tem chai mana na cha. Mo kebo painani khe order rwjak da. Hingke nwng je paini bono phalnai. Bwswk rok phalo tao kaisa. Iko ba, phalo. 5 mas kaisa phalka. Kaisa phalo bwswk 150. Salo 400 salo. Ana agi ang junior ru baga salke ang baga su ang manya. Bata jama khaina. Saimang halang taklai. Sini. Tini tei sama photo kya. Taklai. Sana tongmani kapo. Asiwa sini dong. Kaham hamya nogo thang salai mano. Asal borok bai malai mani to onyo kok abo thanai borok. Ata din phaya ko. Gana tong se phaya. Gana se nang. Nwng mani nai ekdom khusi khai. Ini oni butarok, oni parani no. Parani to chwng abo tongo. Ito na pulai pulai abo. Ini naro se bisas ke asiwa na nang. Abo to chwng jura ma asuk khalai tong nai. Jemon nwng candidate bo pass jang khayang tenda murani. Ni naro mungsa khonyang nwng bora thani sa. Oro le nokana nwng je hor thangman hor thangman sal thang je hor thangman thangman. Oro local da hangko na hasal hangko. Ek kai dekhen song tong. Ang abono bujuk ta. He diba? Thing dong. Nwng jokhon nangkha oro no khaiching ma thanai ble. Omo seklai pha thamang rok phacha. Yang phai da kho. Dud them samanai kaka. Hadiba. Iya, nok ke. Bini ke budba sama sekali makan. Gana ni sitai ke, para ni sigas, gana ya para ni sikalai obo. Taklai bui je sa. Pandawara vote rwdi. Pandawara vote rwdi. Vote rwdi. Pandawara vote rwdi. Vote rwdi. Mata ki! Bharat Mata ki! Kubuni bodol yakarwi BJP o phainairokno lamsogo. Kubuni bodol yakarwi phainairokno BJP o lamsogo. BJP phai kaham. BJP o phainairokno phai kaham. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! BJP! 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 Jai Hind! এটা আমার দোসাং ভাইয়ের এই শাশুড়ি। ওই আমরা মন্দির বারবার লাগে আমাদের কাছে। Lama kisa abo রাস্তার লাগে। অনেক কষ্ট। অন্তত নির্বাচন অন্তত কইতাম না, তবে আমি আছি, আমাদের সরকার আছে, মোদিজি আছে, রাস্তা হইব। আসন্ন এডিসি নির্বাচনে আমাদের প্রার্থী সবার প্রিয় মজি দেববর্মার সমর্থনে আজকে যে সভা হয়েছে, সেই সভায় তিপ্রা মথা ছেড়ে 10 পরিবারের 24 জন ভোটার আমাদের দলে যোগ দিয়ে গণতান্ত্রিক স্রোতকে, রাজ্যের উন্নয়নকে, দেশের উন্নয়নকে সমর্থন করে এলাকার সামগ্রিক উন্নয়নের স্বার্থে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগ দিয়েছেন। সারা রাজ্যেই এইভাবে যোগদান চলছে। আমাদের বিশ্বাস যে উন্নয়ন এবং অনুন্নয়ন দুটোর মধ্যে উন্নয়নই জয়ী হবে এবং ভারত মাতারই জয় হবে। ভারতীয় জনতা পার্টির কমল চিহ্নে আমাদের মা বোনরা সকাল থেকে উঠে সমস্ত প্রস্তুতি নিয়ে আজকে যাবেন, সেখানে ভোট কেন্দ্রে গিয়ে শান্তিপূর্ণভাবে ভোট দেবেন এবং উপরওয়ালার কাছে প্রার্থনা করবেন এই রাজ্যের মানুষের সার্বিক কল্যাণ এবং মঙ্গলের জন্য। ভারত মাতা কি জয়।